Anye lwonga ki nying ni Bilancon bino ka pwoyo lutino awobe me i Acholi bino ka pwoyo mege anyirawa ma gitye i lobo Acholi apwoyowu matek wogiwa apwoyowu lutinowa ma gitye i wer level ma lamal adwoko apwoc botwu amito apwo kaka Acholi pi jami mapol pi lega mapol ma walego pi ladit boss mego tim omiyo tin tye woko. Gin ma an amito awac-ci pe dwong ento amito awac ki kaka Acholi ni gino mo keken ma inen in imito iile kwede malo i Acholi ka imito ile lwong nying boss mego tim en aye neno ma an abedo ka nenone dong ka wabiywek ki nying boss mego omyero watim ngo? Myero giyeti, gilany, gicwal i buc, gitim gin mo keken ma weko in ngat moni eni ineno ni in dano ma wii rac. Man gin ma tye dano mapol i Acholi kany ma gikato kwir ki nying boss mego otim gikato kwir ki nying wer pa otim dano mapol mugedo ot giwer pa boss mego otim Ginying boss mego tim pien boss mego tim nying ladit cani an myero apeny otim in mono nyingi inongo ki kwene ma nyingi dano weng myero giti kwede dako ma nongo emo kwer bene myero iti ki nyingi mego ma nongo otegi bene tye myero ocit ogwoko lukwayone myero iti ki nyingi nyingi dong nying mamit ma lakwene i kom an anongo nyingi mit. Kom nyingi mamit-ti, ngo ma omyero watim macalo kaka Acholi? Omyero wail nyingi ki kero, wail in ki kero, wagwok cikiriti me komi ki kero, waleg Lubanga ogwok in iri nakanaka. Jo ma tye i lok i kom boc mic koni tye i lok marac kono maber, an aneno wun balwu peke. Pingo? Pien ni wun kacel ki an watye bino ka yenyo yweka ento ywekane watye ka yenyo i yo marac pien aket labol ka in icito alwongo calo labola ba icito alwongo calo nying lil roy gi nyo ka itele ki lil roy pe ibiwinye pe bene ibinen angagi king jah fire gi pe bene ibinen pe bene ngat mo odiyo gin mo ni ka inen ento lwong mere nying boss ni otim wod pa ryemo lawi awobe. Alalalalala tin dong inen gino moni ci alegowu wan ma watye ka tic ki nying boc ni watimo ber nyingi wagwok wa rwede obed makwo rwed nying eni gigwoko obed makwo omiyo wuwinyo ki loka wa jo moni ma gitye ka tic ki leb mabit i kom boc ni gutimi pe wakec i komgi ka celgi gicwalo i yamo pien gin bene gitye i biacara. Ento kong gin ma omyero wan ange, wan watye i biacara ento biacara ni biacara marac, biacara me tero omeri i buc, biacara me mito inek omero, biacara me tingo wa pictol icimo gu omeru, eni biacara ma pe tiyo. Waoyo ki i tim cilo, walokke ka timo gin ma konyo kaka. Boss mego tim nyinge, nying boss mego tim bedo calo nying Yecu pien Lubanga Lubanga an pwod pe aneno kom Lubanga wa Yecu bene pe aneno kong ento filim pa Yecu aneno bedo calo boss mic ma aneno live amoto wa cinge so dano wagwoko nying boss mic kit ma katoli murokole cilam gigwoko ki nying Yecu ni en gigwok boss mic otim kumeno boss mic otim wa latin ma tye i ngeo boss mic otim wa mege mutii winyo giwer ki nying boss mic ah latin ca ber ber mo latin ca latin ca ka onongo obed kare na pe gal latin ca onongo kong lema to. ci ipenye lemi ki ngo nyim ma kini nyim ma iye kweyo nyim ma iye kweyo bene tye so lemone dong dugo tek tye mege mukene ma gitye yero bot gi yamo ni mito bot mego olemgi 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 so itye inongo nyimi kicelo girubo gikweyo jo neni weng jo ma myero pe wakec i komgi watimigi kica. Kono in anga, kono in anga, gitim kica gi wan ma watye i lok marac i kom bocmic, gi wun mutye i lok maber i kom bocmic, pien watye ka yenyo yweka. Dong ka watye ka yenyo yweka, gigwok latin eni maber. Bocmic gigwok maber, Rwot me polo omeddiwu gum, omedde gi tic kit ma wutye ka tic kwede i kin piny weng. Koni ibiyeto bocmic, koni ibitimo kini, medde ki gin ma itye ka timone. Jami weng acakki ki agikine tye. Amen.